I roto i te kaupapa o 100 pukapuka, ā, e, i, i kite, i tere kitea te uauatanga o te tā pukapuka, o te whakaputa pukapuka, ā, he hononga tēnei i ngā ao e rua, i te ao whakamāori me te ao ā, whakaputa pukapuka. Ā, Pākehā ake nei tēnei tukanga o te whakaputa pukapuka. Ā, hāunga rā te taha hōmiromiro, kua waia tātou ki te hōmiromiro i ngā tuhinga, engari ko te hōmiromiro mutunga mai nei o te utiuti, o te hōmiromiro tētehi āhuatanga ā, e hou ana ki a au. Nō reira, he nui ngā akoranga kua pā mai ki a mātou i roto i ngā mahi whakaputa i ngā pukapuka e whā i roto i te tau kotahi mai i te whakarewanga o tēnei kaupapa. Ā, i pai ai nā te pukapuka a Tīmoti e tū nei hei paeārahi, koirā tāku e manako nui nei mō tēnei kaupapa. Ā, kia, kia noho te, kia tū te pukapuka a Tīmoti hei paeārahi mō ērā atu o ngā pukapuka i whakamāoritia. E āna ake tauira anō hoki, nē? Nō reira, kei te tino harikoa te ngākau i tēnei āhuatanga i whai wāhi ngā tauira o Te Panekiretanga ki te hui anō, ki te mahi anō i ngā rekereke o Tīmoti. Ā, ko ngā uauatanga o te mahi whakaputa pukapuka e kitea ana i roto i te pokea o te hunga e whakamāori ana i ngā pukapuka nei. Ā, ehara i te mea koirā ā rātou mahi i ia rā e whai parāoa ai rātou hei whāngai i a rātou. Ā, nō reira, ko ngā mahi, ā, he ma, ko ēnei mahi he mahi, ā, whakapiki i te wairua o te tangata e ngākaunui ana ki te reo. ā, he taumahatanga anō kei roto i tērā mahi, ā, i te nui rawa o ngā kaupapa e pīkauria ana e tēnā, e tēnā. Ā, hoi anō, he oranga ngākau anō hoki kei roto i te kite i ō mahi e, e ngao matarikitia ana, e whakapaipaitia ana e ētehi atu i roto i te tukanga, ā, whārangi pukapuka rā anō. Nō reira, ā, ka kitea te ātaahua o. o te kaha o ngā kaiwhakamāori ki te whakatakoto i ō rātou whakaaro, i ā rātou whakairohanga kupu kia hāngai ai ki tā te kaituhi matua i whai ai i tōna tīmatanga. Koina pea te uauatanga me te haepapa nui, nā te mea he pukapuka rongonui ēnei rā. Āe, ehara, he, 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 he pukapuka rongonui e tika ana kia tīmata ki ngā pukapuka rongonui hei poapoa i te hunga, ā, kāore e pērā rawa ana te rata ki te pānui, te pai ki te pānui. Ā, tō koutou reanga, he reanga, ā, titiro kē ki te mata, kāore e pānui te pukapuka, hāunga rā pea ko koe, ko koe te, te rāwaho o tō reanga. Ā, Tokoiti noa iho te hunga rangatahi e kaha ana te pānui pukapuka. Nō reira, e kaha ana tā mātou tahuri ki te puka tā, i te puka tā ki te puka hiko, i te puka hiko ki te puka oro. Ana, e whai wāhi mai ai te hunga e pirangi ana ki te whakarongo ki te reo e rere ana, e pirangi ana rānei ki te pānui i te pukapuka i runga i ā rātou pūrere me te kite i te kupu e toko ake ana, nē, e puta noa mai ana i a rātou e pānui ana, kia kore ai e mate ki te titiro ki te papakupu. I tēnei rauna, ā, ka mate te hunga pānui ki te pērā i, i te pukapuka a JK Rowling, he nui nō te kupu tawhito e, e, kua hahua ake e, e Heketū i roto i ana whakamāori. He wero nui, he wero pai mā ngā, mā ngā tauira o te reo, Ā tōna wā ka puta te puka hiko hei āwhina i tērā hunga. He tino tohu te ēnei pukapuka kua whanake te reo ki taumata kē. Ā, e, e hoki ana aku mahara ki ngā kōrero a Kārena mō tana whakamāori i tā Zeus, uh, Oh the places you'll go. Nā, māna e kōrero, e, e, i, i, te, i mua i te whānautanga mai o tana pēpē, koirā tana mahi, he, he whakapiri, pepa ki runga i ngā kupu Pākehā o ngā pukapuka. He pērā tahi au i ngā wā o mua, i te taha o ā mātou tamariki o te whānau. Ka whakamāori i ngā kōrero, ka tuhia ngā kōrero ki runga i ngā pukapuka. Mā te aha i tēnā? He pērā te Māori, he auaha te Māori. Ka kimi te Māori i tētehi huarahi e puta ai ana hiahia, e tutuki ai ana hiahia. Ā, otirā ko ngā māmā e kaha ana te pērā. Nō reira, ko tēnei, ko te whakaputanga o ēnei pukapuka reo Māori nei, i te taha tonu o ngā pikitia ataahua o aua pukapuka, he huarahi tēnei ki a au e, e whai mana ai te reo i roto i tēnei horopaki. Ko tētehi mea ohorere kua puta mai i roto i ngā mahi whakamāori pukapuka nei, ko te kitea o te nui o ngā kupu Māori kāore tātou i te whakamahi. Kei te kohi puehu noa iho i roto i a Wiremu. Nā ngā mahi, te āhua o te tuhi a JK Rowling, he, um, he, he, whaka, he honohono i ngā kupu Pākehā, e, e āhua rerekē ana te, te takoto o ana kupu. Kāore te Māori e kōrero pērā. Nō reira, he akoranga nui kei roto i tā te kaiwhakamāori whiriwhiri i āna kupu me ngā whakatakotoranga hei tuku i tā JK Rowling, JK Rowling i pīrangi ai ki te tuku. Ā, he ohorere tērā āhuatanga ki a au. Tētahi atu mea e ako nei mātou, ā, ahakoa te nui o ngā hōmiromirotanga, ka kitea tonutia tētehi hapa, tētehi tohutō e ngaro ana, tētehi piko rānei kei te wāhi hē. Nō reira, he mea nui te, te whakaaro ngāwari mai o te hunga e pānui ana i ēnei pukapuka. Ki te kitea tētehi tohutō e hapa ana, me, me maumahara koutou e toru, e whā, e rima, e ono rānei ngā hōmiromirotanga kāre tonu i kitea te katoa. He aha tērā tohu? He, he kāpō pea nō ngā kaihōmiromiro, he nui rawa rānei nō ngā kupu hei, hei hōmiromiro i roto i te wā poto. Hoi anō, he nui tonu ngā uauatanga o te mahi nei. Ko te tuhi, ko te tuhi whakaaro ki te reo Māori tētehi pūkenga e āhua pāpaku ana i roto i a tātou. Nō reira, ko tētehi whāinga i roto i ngā mahi whakaputa pukapuka rau nei, ko te whakatupu i ērā pūkenga i roto i te hunga e ngākaunui ana ki te whakapuaki i ō rātou whakaaro ki te reo. Pakimaero mai, pakipūmeka mai ngā, ngā kōrero houtupu mō te tangata, mō ngā horopaki katoa rānei. Kia, kia tahuri mai te rangatahi ki tēnei pūkenga ka tino harikoa rawa atu taku ngākau.